Mu tahu ko dok ni? Apo namo? Jenak ngan Pok Iya ni, dio tengoh gewe. Tapi gak Samak ni maroh ko tahu dio. Ah, tu kiro lagu mano tu? Ha, ni aku nok cerito ni. Mulo-mulo tu weh, Jenak kato, jangelah. Sini aku tokse, takuk Samak duduk nati itah. Tak kato Jenak, kalu main depe ore, main lagu ni. Ha, ni hok Jenak maroh. Kan, kan, kan. Hei, mu keno pikir, jange buak perangai kure sega. Toksoh lah dok kehe, tau ko Samak nati gege gepa. Tau ko Samak doh lah. Tu, oh, dio itah lamo tu. Yo, apo tu? Gini, gini. Aku tunggu 2-3 hari. Hei, hari ni baru napok tere. Kalu Jenak tokse bui kat ku sekali, aku kelik gumoh, aku royak kok ye. Ya, ya. Jamoh Jenak keno napa. Hei, ya, ya. Jamoh Jenak keno napa. Jenak kato aku tokse, aku tokse. Ya, ya. Jamoh Jenak, akulah keno napa. Power tange Jenak. Buleh belok te aku. Tahu pun, tu baru te kok kekok. Dok lagi kok betul. Kalu dok. So, duo, tigo, empat, limo ni. Tipi pisek mu belako. Oloh, bekenyo. Biar dok jadi bini aku, be. Mu ingat aku nok sanggup jadi bini mu? Hi. Baloh lah hari ni make napa ko Jenak. Oh Allah. Boh, oda. Ha. Cakap apo, be? Kitonyo nok oda nasi putih, sup gelegok. Gelegok, mano aku gelegok? Oh, blu, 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 ha. Air Milo tabur. Milo tabur. Demo, Ji? Kawe nok nasi putih, ike gelepa dode-dode. Ike gelepa dode-dode. Ha. Lepah tu denge air Rimabe. Rimabe. Rimabe tak ado, be. Apo? Singo be ado. Singo lagu mano? Singo gak, itu gak. Wow, wow, wow bunyi. Ah, buleh lah, buleh, buleh. Buleh, buleh. Lepah tu nok ado gapo lagi, be? Ha. Apo, be? Cheesy wedges. Mejo, mejo. Mejo tak ado, mejo ado. Oh, mejo. Gapo tak ado pulok? Baru ni kito dah ado. Be. Cheesy wedges. Sini, sini, tengok sini. Cheesy wedges. Ha. Nanti kito tanyo boh dulu. Ha, keno tanyo. Mejo. Acu, mu tengok dio. Gilo ke dok? Aku sero lah gilo yo tak habih lagi ni. Hei, gilo tak habih mano? Tadi aku tengok dio duk ngitah Jenak tu. Gini, gini, kito tera teh dio jap gi. Ah, molek jugo. Mano? Bahaso lain aku mu. Meta nok main Pokemon tu. Wah, lagu mano pulok kawe nok main Pokemon ni? Boh, kito beli doh mejo tu. Eh? Mejo, mejo. Kau nok mejo ni. Oh, lah aku ni gurau je tadi. Oh, bengong lah. Itunyo beli doh. Doh. Rilek, rilek, rilek. Ni kawe nok tanyo demo lah. Demo kena dok kawe ni? Ni. Ni. Ni Ji. Bare tok soh. Kawe ni Mak Le, Mak Le. Ni Miji. Takdok apo doh lah. Mano ni? Weh, sudoh lah seng kito. Mari duo anu ni. Gora je, aku gora lah sajo nok tepok pok mu. Oh, gilo lah nyo gora mu ni. Dek, ngoti mu tok gilo sungguh ni. Yolah, bereh doh. Lepah minum air wak doktor wi tu, ingak belako doh. Bilo kito ingak belako, doso, banyok doso kito hok kito buak. Adokoh doso kito buak tu, Tuhe ke apun doso kito, Ustaz? Allah Maha Pengampun. Pitu tobak sentiaso tebukok. Walaupun sebesar mano doso kito dengan dio, kito buleh mitok tobak. Allah. Kalulah maso tu buleh unduk, dan sayo tok ake buak bendo-bendo jahak. Dan sayo ake buak bendo-bendo baik, Ustaz. Syukurlah. Gitu kan. Terimo kasih banyok, Ustaz, deh. Samo-samo. Kito mitok diri dulu, Ustaz, deh. Samo. Boh, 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 boh. Kito jupo dio samak, boh. Mu ni kejak yak tulo lah. Jupo Wak Siruh, mu bunuh nak dio. Tok baik, boh, bunuh-bunuh ore ni. Lagipun dio tu, seagamo Muslim kito, boh. Mu ni saloh kat aku pulok ni. Doh kecek yak tulo. Oh, ore jahak mano ado hati kesie-sie. Ha. Boh, kito, apo kito? Apo kito? Kito dok, boh. Kau nak aku bunuh mu jugo? Kito dok, boh. Kito dok. Tak leh harak kau. Apo ni, tak leh harak ni. Ado anok buoh gini. Tak leh harak. Nok suruh bunuh ore tak leh. Hei, anok buoh gapo ni mati ni. Namo aku. Napok gayonyo aku keno bunuh diri samak. Mak, mu yak guano aku tengok murung semace ni. Puak aye teh sapa ya kelih mu ni. Mak, acu yak guano? Tahu deh, banyok doso aku. Sero tok pade nok saing nga puok-puok demo. Gini, Mak. Lo ni buke masalah pade tok pade buke nga baju. So yo kawe nok royak. Pah mu gi saing bakpo, bobo lah duk saing nga sesek tok paka tu. Hok 2 3 ping, 4 ping, 6 ping. Buleh ko dok? Baik puok-puok. Oh lah, Mak, kito saing lamo doh, Mak. Ha, mu ni ke sini. Wah, aku cari mu eh. Aku di situ terbaru nok ke mu eh. Heh, mu nak suak muko buruk sangak lah. Heh, bakpo mu sedih ni? Bi aku ile mai tahu sapo curi, aku raso samak doh. Iyo. Lain doh kapun ni. Allah, doh jahak meme doh dio. Yalah. Duit tak ado pun. Ni, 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 gapo, gapo? Ku Jani, Ku Jani, mu kenal eh? Jani mano? Rumoh dio ujung kapung lah. Raso ni. Oh, tok laki dio tu. Ni ku hai pulok. Ha, Ku Jani jual kuih pise buluh Petronas tu ko? Ha, lamo dio jual kuih pise nyo. Bekak si lamo. Culo. Dio tok pakai pelaris nyo bekerak lah mok murid. Pak ore kato. Heh, so lagi cerito terbaru ni. Oh, gapo, gapo? Jenak, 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 mu ingak kan? Oh, Jenak, apo Jenak? Ha. Oh, apo Jenak? Nok nikoh doh Jenak, mu tahu. Nikoh nga samak ko? Hei, nikoh nga samak wak gapo? Nate sesok, jahak. Oi, gapo macam belako eh. Baik nikoh ore kayo, nikoh samak wak gapo yo sesok tak ado gapo, budak jahak pulok tu. Lo ni jadi baik nok tarik perhatian kono. Oh, dio jahak gak jahak situ. Oi, gapo macam belako. Astagfirullahalazim. Puak-puak mu ni teringak mati eh, ngupak gitu gini kok ke. Aku? Oh, bukan cara hangmu. Meme tak cara aku ni, cara saing aku lah ni. Hei, samak tu jahak sengoti. Jahak lah kok ke. Jahak mu tak sikit kau jahak mu. Mu dulu masuk jaro dulu. Hei, kecek molek sikit dah. Pah mu ni. Mu ni buke kok nikoh-nikoh cerah. Tulah nikoh nga ore ado masalah. Tak soh cara lah. Kito ni jange menilai ore daripado luar kak. Gila yang masalah ya, kena terberuk. Jahat. Susuk palo punggung tungging, ore lo ni banyok peseng. Koho susuk ko ore laing, koho napok bertebing. Kecek be pulok peling, lebih pado hok mereng. Kalu bendo dale kaing, tak dok guno kenaling. Baso cik lupa muluk kure aja, ai muko buleh nyo wak kura. Hai jenih perangai payoh weh nok aja, lamak bangak make tapok selipa. Masalah kalu kiro kaji-kaji puco mari kito. Manusio tok soh mego, sapo pun tok lepah dari saloh dan doso. Ai sekali kito duk caro kok ore, 10 kali ore caro kito. Ya. Apo lamo-lamonyo jadi kekeh. Mula nok baloh nyo masem muko. Padohal tak dok kiro apo kalu samo-samo pakak jago. Demo ngah caro demo, kito ngah caro kito, masing-masing bahagio. Susuk palo punggung tungging, ore lo ni banyok peseng. Koho susuk ko ore laing, koho napok bertebing. Kecek be pulok peling, lebih pado hok mereng. Kalu bendo dale kaing, tak dok guno kenaling. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ya Allah, ya Tuhan, ampunilah dosaku, dosa eko kedua ibu bapa. Sesungguhnya Engkau yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu. Masya Allah. Ore main Pokemon sapa ko mati. Ha. Ni ambo suko ni. Kalu ramanyo ore gi Mekoh. Terus nok gi Mekoh. Tapi ute banyok lagi. Mak, mak, mak. Sini mu, mak. Gapo dio? Ayoh mu mano ayoh mu? Deh, tak ado, ado duk baco surat khaba. Mano tak dok. Kawe wi sale tok nyauk. Kawe masuk dale rumoh, tak ado ore. Yo lah, kau buat demo ni. Tolong, mak. Kecek molek. Tolong cakap aku nok tipu, mak. Kito sai jak mulo, mak. Mak, benarnyo, mak. Ayoh mu gi doh. Ayoh gi. Innalillahi. Hei, acu kaba ketek. Kaba, mak. Ayoh mu gi pak ore nikoh. Guano muko guano lagu ni? Maaf, maaf. Minta maaf. Ayoh mu gi pak ore nikoh nu. Sapo nikoh? Cina. Cina? Oh, duk gilo mulo. Dah, ni kena gapo ni? Aduh, jate mano tahu. Mu gi tengok lah. Hai, hai, nah. Oh, mu gi dulu. Nanti aku ikut. Gi dulu. Gi lalu. Jenak, oh, pasangannyo jenak. Weh, ni kau cukup ni. Nyanyi tu ni kau pencak. Ni jenak B3 apo ni? Mari IC ni. Aku tahu aku dulu jahat. Curi bare ore, katok ore, main tino. Tapi dale diri aku, ado jenak sore yo. Aku tak se se mano ni bunuh ore. Tapi aku tokse tengok mu ado dale majlis ni. Soba, Mak, soba. Dio Ustaz. Kito tokse dio Ustaz. Soba, ni anok ambo ni. Dio jadi saksi mu menikoh male ni. Ni pakak mari rama-rama ni nok menikoh mu ngan Jenak lah male ni ni. Ayoh dio mano ayoh dio? Oh, lah cakap main telefon lah. Demo tok royak ko anok demo nok menikoh male ni ni? Ambo royak samo doh. Apo? Saat ni ambo turun, dio duk semaye lagi. Nok royak tok tegamok lah. Kiro mudoh-mudoh lah, Ustaz, eh. Oh, kalu begitu gak, tak apo lah. Oh, duduk, duduk. Nok tanyo dulu lah sebelum pado kito buat ni. Ha, hok wajib-wajib tu keno tanyo. Iyolah. Ha, jadi, rukun-rukun nikoh ni mu tahu ko dok? Tahu. Kalu gitu, ngucak-ngucak lagu mano, Citra? Asyhadu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Lamo sangatnyo ado sini. Sebentar tok gi ayoh dio tu. Lah, dah, masuk dah tu. Alah. Jadi minto maaf lah deh. Lepah tu? Majlis gapo dio male ni? Majlis tu kalu kironyo nok akad nikoh lah. Oh, akad nikoh samo? Oh, samo. Jadi sebelum akad nikoh tu, moleklah kito nok cek dulu deh. Cek, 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 cek. Sebab ambo gi cari takdok rumoh saat ni, mugo hospital, ayoh dio tok bawok. Jadi Samad. Lagu mano, segar molek doh ko? Alhamdulillah. Segar tu berkali. Jadi kito nok cek lagi dulu. Molek jugok tu pasal kalu mengikut ore kato syarat-syarat soh nikoh. Keno ore hok warah yo. Yo. Kalu hok tok warah tok buleh. Yo, yo, yo. Cek lagi tu dah. Allah, kelupo pulo. Hok nok cek. Hok nok ceknyo tinggal di rumoh tu. Hok cek tadi. Tapi tak apolah. Kito guno hok kito ngaji di Amerika. Molek, molek, molek. Di Amerika ni tok pakai gotu. Cek, cek, cek. Kito cek deh, Tok Ime deh. Buleh ko? Buleh. Allah. Napok ko tok gilo? Sial dah berkali. Cek tengoklah. Aduh. Lagu mano? Bereh. Okey. Bereh. Sekali lagi lah, sekali lagi lah. Bereh. Jadi napok. Kenal dok? Nombor berapo ni? Satu. Jadi tok gilo lah. Lepah tu, mari ni lah tu, mari tuju straight lah kok ni, tahu mari mano? Ambonyo pergi gi rumoh Samak sano. Ha? Gi rumoh Samaknyo, ado ore royak ko ambo, Suzy. Jadi ambo pun raso mari kok ni. Tadi nyo? Suzy ado duduk luar. Luar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jemput masuk, jemput masuk. Duduklah tengoh. Lepah tu? Ha, lepah tu kiro doktornyo? Buleh lah ni nok menikoh. Buleh doh. Cukup syarat. Yo, cukup syarat. Cukup syarat. Dio segar molek. Oh, kalu gitu mari kak lah. Ha, nok tengok. Ha, jadi ambo busu doh. Ni, doh. Ha, duduk belake dulu. Okey. Belake. Ha, kalu gitu buleh lah, kito buleh buat. Ha, terus. Kito akad lah deh. Okey. Sahaja aku nikahkan dikau, Somah bin Harun, dengan Zena binti Mama, dengan mas kawinnyo 20 ringgit tunai. Telo lamo betune, sapa hari nikohe, majlih pesanenge, ramainyo ore date. Selamat pengantin baru, selamat pengantin baru, selamat pengantin baru. Dikelilingi teme dan rake, bule di pagar bite, menjadi rajo sehari, pasange duo sejoli, mato sambil menjeli, berduo atas pelamin, dio ramai sahabat yang mari Pah jugo ko jinjing pelamin duo ore ni. Mok harak Pah ni duduk molek-molek lah deh. Insya-Allah. Suzy pun nok ucak tahniah lah. Semoga kekal sapa bila-bila. Terima kasih. Amin. Jenak pun nok minta maaf lah atas gapo hok Jenak duk mecok, duk maroh ko Suzy deh. Minta maaf. Abe, Jenak nok royak bendo ni. Kito nikoh ni buke atas dasar kakak baso. Tu semuo cerito gosip pado sek-sek gosip kato kito lah. Habih ore kato tok percayo. Kito game semuo biaso-biaso je sebelum ni. Nok gosip-gosip tu sapo? Majlis persandingan.